Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Zikomo. DPP oye! Oye! Apita oye! Oye! Ulemu waukulu kwambiri inu a director amayi akumwera kuno Mayi Mere Maria Mayinja Zona! olemekezeka MP ainu ake adera lino a Klaus a campaign director a region olemekezeka achadaleka MP anzanga Makwinja kuchokera kumpemba ainu ake amuzi uno region yonse constituency yonse mafumu onse amene mwakhala uko ulemu wanu amayi ndi abambo amulalo komanso region yonse ya amayi imene yabwera pa lero tabwera ndi msonkhanowu ndi zolinga ziwiri kapena zitatu. Choyamba tabwera kuzawalandira a MP ku parliament, tinawalandira timagwira nawo ntchito ngati wa DPP, member wa DPP. Ndiye kunasalanso kuno kumuzi kuti tibwere tizakuuzeni kuti sopano MPU siwa independent ya kumandi wa DPP. Abwera ni kuno. Ola zilibize kufenga. Yala mama une kufengako. Kufenga business sayeni. Kufenga zomwe wadalitsa mulungu waya. Paka wabawo sipa kutoba kulubako. Yala mama une kulubako. Kuluba business sayeni. Kuluba nyengo wapata mulungu mamani. Miendo yao si kutoba kuyenda. Yakali anzanga kuyendako. Kusaga ojeda na wazao. Kujeda nyengo zanzao mamani. Waya. Zala zao si kutoba kukokoda. Makomba yenongo. Tapiti za nyimbo ya pamene ndi kuafuna kusaga ojeda na wazao. Kujeda zama wadalitsa mulungu mamani. Adeta amayi tabwera ni hapo. Makutu wao sakutoba kumbetela. Dioko kumbetela. Mijeno yote dansawa. Waya mama ne kotone. Moyo wao suli malonda wizose. Ndawi zose dioko zanzao. Ngani koma mijeno. Waya mama ne kotone. Waya mama ne kotone. Apate ni chape amwele. Akumba kuwa wa mama amwele. Mwila chape uchote nsanje timamo. Akumba kuwa wa mama amwele. Atiwe moyo simpikisano. Akumba kuwa wa mama amwele. Koma mulungu wanga apate ni chape. Akumba kuwa wa mama amwele. Apate ni chape amwele. Akumba kuwa wa mama amwele. Mwila chape uchote nsanje timamo. Akumba kuwa wa mama amwele. Atiwe moyo simpikisano. Akumba kuwa wa mama amwele. Apate ni chape mungu wanga. Mama ni dogo amwele. Mene na fuda mpoya sao. Mene na fuda sao. Mene sao wanyike. Yuwa waseke. Nsanje ni majuno. Nyimbo ya MP yetu. MPU ndi MP olimbikira kwambiri. Nthawi ndabwera kuno kuzapanga campaign, kuzapanga msonkhano ndi ya MP analipo nthawi imeneyo. Nditaona ninazobe kuti mafuto alipo. Akuluwa ukhanga ndapula ndithu mwamwayi ndi ya MP atulero choncho. Ndiye ndimafuna ndinene kuti inu mafumu amene mwakhala uko, inu achipani amene mwakhala uko, MP amakhala mmodzi nthawi imodzi. olemekezeka wakhala pa mpando zaka 5
ndiye zaka 5 amene akufunanso mpando azabwere 2030 azapikisane, akazawina azakhalanso MP wa nthawi imeneyo. Koma pano MP wanu, MP watu wa DPP ndachikufenja ali hapa hawa. Ndikufuna ndiyankhule mobwereza chifukwa sitingakhale ndi maofesi awiri constituency imodzi. Ayi chitukuko sichiyenda. Profesa Arthur Peter Mutharika wapeleka ndalama 5 billion ku constituency ina iliyonse. Profesa Arthur Peter Mutharika wapeleka skulu ya ulere constituency ina iliyonse. Akupeleka fertilizer wa 10,000 kwacha constituency ina iliyonse. Anthu amene akuchita champion zimene za ku parliament kuthandizira mapolisi ya boma kuti ayende ndiwolemekezeka amene ali panowa. Ndiye ndikufuna kuti makomiti onse a VDC, makomiti IDC, komanso kubwera inu mafumu, kubwera onse achipani ndi wina aliyense, tigwire ntchito ndiwolemekezeka chifukwa ndi amene akugwira ntchito ndi Profesa Arthur Peter Mutharika lero. Komanso ndabwera pano zikomo ndabwera pano mene ndabwera pano ndimayang'ana kuti kodi anthu ena achipani amene amagwira ntchito mbuyomu ali kuti. A district governor palibe pano, kaya ya governance palibe pano, kaya ndani palibe pano. Koma ndimafuna nene kuti MP ali kuti a governance alipo. Abwera ndikwamba kuna governance, bwerani kuno, bwerani kuno, tabwani kuno. Taona anthu awa eti awa ndi a governance adera lino eti, komanso ndi a district jan governance alipo mpano eti, kwasuwapa pandu wa youth kwa ku district komanso constituency. Ife tikufuna chipani chathu chikhale cha mphamvu cholimba kuposa kale lonse. Ye tikupempha nthawi ya kampeni inatha, nthawi ino ni nthawi ya chitukuko. Tipemphe amene munaluza kutheka mulipo mpano, vomerezani lero kuti MP wanu ndi amene ali pano. Kutheka inu mafumu mumagwira ntchito ndi boma limene likulamula nthawi imene yoyo. Ena nthawi imene ja Mazemba amaona ngati DPP siwina, iya yawina. Ndiye lero MP amene wawina lero ndi amene ali panoyo. Ngati titi tipeze mfumu ena, ngati tipeze asogoli ena akuyenda somwe nchire kumakapanga ma meeting ni munthu amene anagwa MP sana awine, ndiye kuti ifeyo ngatali wathu wa chipani, ife amene timuchosa pa mpando wache timuyike pamalo poyenerera. Chifukwa mene abwera mu MP agwira ntchito ndi ma structures achipani, ndiye ngati structure ikukana achipani ngati akukana, ife tikuchosa ndipo nitikepo anthu omwe agwire ntchito kuti chipani chikhale cha mphamvu. Ndikanabwera pano lero, ndabwera pano ino MP, ndikanabwera ndi a vice president yanga olemekezeka Amwanamveka, koma chifukwa choti akukonzekera budget imene pa 13 pa president akukasegulira ku parliament, ndiye ali pa chintchito chachikulu kwambiri kuona kuti kodi chuma cha dziko lino chiyenda motani, nanga titani kuti anthu asagone ninja. Ali busy ndi a president athu Profesa Arthur Peter Mutharika kukonza chuma cha dziko lino, chifukwa anzathu acho kaja anaba kwambiri, anthu aja anaononga chuma cha dziko la Malawi. So akanabwera lero pano, akanakhala pano olemekezeka Amwanamveka, posachedwa pamene tikaso ndi msonkhano wina waukulu woti abwere nawonso azakulandire mapadera. Zikomo kwambiri, kakhaleni pansi.
IPP takukhala sopano. Regional governor EAE anasakitwa EAE kudiyo iwowo EAE atokelele chipani EAE tiziko teta EAE Malawi tiziko teta EAE tiziko teta EAE regional governor EAE abwera kuno EAE kuzali bigi taife EAE chipani chatu EAE tikala riboti EAE Sigama. Koma azimayi amenewa inuyo ndiofunika tikakumane kumulako. Tikakumana kumulako. Chifukwa pamene mukuvina kuma sisi na kwaline zina zikusalira palibe pamene. Tikakumana kumulako. DPP woye! Oye! Ndiye tamvana kunena kuti MP ndi mmodzi, nthawi yakenso imodzi. Ngati wina aziyenda mmuzi makuna mizani kuti iyeyo ndiye wa DPP weni osakhala amene ayima panowa amene akukuna mizani. Chifukwa DPP sopano ikugwira ntchito kuno ndi olemekezeka IMP. Sitikufuna kuno kukhala ndi maofesi awiri ayi. Ofesi ya chipani tifuna ikhale imodzi. Kuyambira ku constituency ku district kuti tonsefe tiyende bwino. Kupita pasogolo. Ndikufunanso ndinene pano kuti president wathu Professor Arthur Peter Mutharika sakugona usana ndi usiku kuganizira kuti Amalawi adya chani, Amalawi avala chani, Amalawi kuti ndathandize motani. Mavuto amene ali mdziko muno ndi mavuto akulu kwambiri. Anafunika munthu wokhwima nzeru, munthu woziwa zimene angapangire zinthu. Professor Arthur Peter Mutharika ndipo sakufunanso kumva kuti mdziko muno munthu mmodzi wafanso ndi njala iya. Ndiye ndikufuna ndikusikimizireni kuti zimene amayankhula mu kampeni muja kuti kukhala skulu ya ulere, skulu ija yayamba. Anafotokoza kuti kuzakhala fertilizer wa 10,000 kwacha. Fertilizer uja dziko lonse la Malawi constituency ina iliyonse ikulandira fertilizer amene uja. Professor Arthur Peter Mutharika zimene akuchita kuti dziko la Malawi alisinthe libwerere pamene panali ilo sizikhala zinthu zamasewera iya. Maona boma lapita lija linakweza mtengo wa fertilizer, boma lapita lija la MCP linakweza mtengo wa chimanga, boma la MCP lachita zinthu zoyipa zoti akanakhala kuti akupitiriza mpaka na lero sipanabwere Professor Arthur Peter Mutharika. Anthu akanafa mdziko munomo. Anthu akanafa mdziko munomo. Ndiye ndimafuna ndikusikimizireni mafumu komanso anthu akuno kuti Professor Arthur Peter Mutharika amakukondani kwambiri anthu akuno ku Blantyre. Ndipele mwachitira kavotedwe mene mwavotera munavota mwa unyinji komanso mwachikondi. Akuti zikomo kwambiri chifukwa kulikonse kumene tikupita
akumatiuza kuti kathokozeni anthu muziyathokoza anthu kuti zikomo mwaphula amalawi pa moto. Amalawi anali pa chipinjo. Lero mokusikimizirani mukasegula mafoni anu mukapeza kuti nduna ina iliyonse imene yasankhidwa ili busy background kugwira ntchito. Nduna sizikukhala m'maofesi iya kuthamanga kuchitipa kunsanje kukaonga kunchinji kumangochi kwina kulikonse kuti zimene zikuyenera kukafikira anthu kumudzi zipite ndipo zikawafikire. Boma ilo iye mumve chimenechi kuti president wathu amakukondani ndipo apitiza kukondani kuti ntchito yachitukuko ipite pasogolo mdziko muno. Akunenesa president athu kuti akufuna akamazasiya mu zaka 5 zimene zikubwerazi Malawi azakhala atasintha, Malawi azakhala kuoneka mwa mtundu wina, osakhala Malawi wa anthu ogona ninjala ayi, osakhala Malawi osowa mankhwala kuchipatala ayi, koma akufuna Malawi wa anthu ake athanzi. Ndi zimene a profesa akutisikimizira kuti zimenezo ziyenekera kuchitika muno Malawi chifukwa chikhumbo chawo kuti zichitike. Komanso aona kuti maubwenzi onse amene anaonongeka kaya ku World Bank, IMF, Africa Development Bank onse ajamba kubwereranso sopano chifukwa cha chikhulupiriro chimene ali nacho cha usogoleri umene ulipo. Ndiye tikusikimizireni pano kuti ife tigwira ntchito, bwana wanu akugwira ntchito, APM sakugona akugwira ntchito usana ndi usiku kuti mioyo ya Malawi isinthe. Posachedwa apa taona anzathu HRDC Bibi woye! Woye! Apita woye! Ndiye mafuna tisikimize nkhani imeneyi ya HRDC kuti panotu akhala zaka zonse 5 zachakwera sanapange mademo pena paliponse ya sanasokoneze china chilichonse iya. Koma lero a president athu ndi chipani chathu takhala mboma mwezi uno tayamba wa 4 ayamba kale kulongolola kuyankhula za chipongwe zonyoza. Koma ine kunoko ku Southern Region ndimafuna ndi auze a HRDC kwa ntchito ya inetu ndi kumanga chipani, kupanga organize, kupereka fundo zimene boma likufuna kuti zizichitika. Sitilola kuti wina azuke kulilongwe, azuke pamene 5 years yonseyi amaona fertilizer akukwera samayankhula iya, amaona amankhwala kuchipatala kulibe samayankhula iya. Ndiye lero chifukwa chene kwakuti Profesa Arthur Peter Mutharika wakhala pa mpando, amakonda democracy, amayendesa boma mabwino samafuna mpungwe ayamba kulongolola. Koma ife kuno kumwera sitivomereza ngati chili chibwana azipanga ku Central Region komweko. Koma pano pa Southern Region pano ndi timu ya region ili hapa sitivomereza kuti kumotha myezi 3 kapena myezi 4 munthu akambe kuyankhula za chipongwe. Sitivomera. Ife zitilola unyoza vita watu. Ife zitilola unyoza vita watu ife. Ati vita ati mawagonda. Ati nao soma rigonda. Ati kumwela sitilola ndo. Ilola unyoza vita watu. Ati kumwela sitilola ife. Ilola unyoza vita watu sitilola. Zonadi zimene akuimba azimayiwo ndi zona. Ife kuno kumwera kuno sitilola iya chifukwa president wawo chakwera wakhala pa mpando zaka 5 ndikoti 6 koma osiku limodzi ife kuno ku Blantyre sitinapange mademo iya. Zakanika okha osakhala kuti munthu kuwayesesazo iya
amapita kugula fertilizer ku butchery woka, amapita kugula fertilizer ku pharmacy woka, amapita kumakaononga chuma cha dziko woka. Ndiye lero amusiye Profesa Arthur Peter Mutharika agwire ntchito kuti dziko lipite pasogolo. Ndiye chimene mungaone kuti anthu andi ansanje boma likupanga zinthu zabwino. Fertilizer amene iyo mukulandira ma 10,000 kwacha mmuzi munoyi, iwo anamuyika pa 15,000 kwacha, koma fertilizer so samapezeka iya. Kunalibeko fertilizer, koma lero uyuyo wa 10,000 kwachayu akupezeka bali pose mukanthawi kochepa kwambiri, komanso mutakuona kunena kuti zimene apanga profesa kutenga ndrama yakwana 5 billion kwacha ndikuipeleka ku constituency, akuchosa chinthu kuko kulilongwe akuchibweresa ku madera. Mene ili constituency yanu ino kulandira 5 billion, ndiye kuti MP akhala pawa agula maambulance, muyika nsewu watala, mumanga mabridge yanu, mumanga secondary school yanu, mupanga china chilichonse mu constituency ino. DPP woye! Chifukwa chache nthawi ya kampeni ngati mmafesera bwino timakuwuzani kuti uyu ndi mpulumusi olonjezedwa amene Mulungu amutuma kuti awombole Amalawi. Timatero chifukwa timadziwa kuti Profesa Arthur Peter Mutharika ni mpulumusi. Salatenga upresident kuti agule galimoto kapena amange nyumba kapena alembe mwanache ntchito, ayi, koma upresident ofuna kutumikira Amalawi kuti mioyo ya Malawi isinthe. Ndifanya nini makusali kunambia ni ndani kodi? Ndi mpulumusi wa dziko la Malawi. Choncho ife ngati ali John tuzunguze mutu akongeresi satuzunguze mutu boma atina kupatsa ni munabereka noka akongeresi satuzunguze mutu akongeresi satuzunguze mutu boma munali nalo bwalepera noka inuyo nakabo nabeka bwalepera noka inuyo Ebani akongeresi katisungu santwe akongeresi katisungu santwe boma rofere mwareberedika akongeresi katisungu santwe akongeresi katisungu santwe boma rofere mwareberedika mwejo boma riyalika boma rofere DPP woye! Boma alilephera wokha. Eti boma akongeresi alilephera wokha. Andi chimene ndimafuna kupempha sopano, ndimafuna ndapemphe ma MP anzanga ali apawa. Tikapita ku parliament, chipani cha MCP chiyenera kutha nziko muno. Ndi chipani chakupha, chipani cha satana, chipani cha anthu opanda chilungamo. Mene aonesera 5 years imene yathayi, palibenso chifukwa muno Malawi kuti Malawi angazabwereso kuzavotera chipani cha Malawi Congress Party. Kulibe. Ndi chipani chakupha, komanso tikufuna ifeyo chipani chinali chimodzi Malawi Congress Party akamakamba zoti ali ndi maofesi khalali ndi chani, makolo athu ndi amene amasonkha ndalama za makhadi.
ndikumagulira maofesi, kumagulira magalimoto, kumapanga chani. Lero tikufuna kholo lina lililonse lizukenso pano kuti ndalama zibera a MCP azibweze kwa inu wakenso pano. Ndi chipani chakupha, chipani cha nkhanza. 5 years yokha zimene aonesa dziko la Malawi. Palibe muno Malawi akakhale ndi mnunkhira ozapoteranso Malawi Congress Party. Kulibe. Ndiye ndimafuna nene ichi kuti ife kuno ku region, ine ndi a director amayi ndi timu yonse ya region, ndi ma MP onse ali ku, ndi makhansala onse, amayi onse awa region, tikhala pa chintchito choyenda constituency ina iliyonse kumene kuli chipani cha DPP, kukamanga ma structure kuti chipani chikhale cholimba kuposa kale onse. Anzanga onse awa akonzeka, tiyenda usana ndi usiku kulimbikitsa chipani kuti chikhale chipani cha mphamvu. Tikufuna 2030 chipani chichizalowe mboma ndi mkokomo waukulu kwambiri kuposa sote tikachitira so panopa. Komano tikuthokozeni kwambiri anthu akuno ku Blantyre ndi anthu onse akuno kumwera kuti zikomo kwambiri chifukwa ulendo uno inu mafumu ndi anthu onse mwaonesa chikondi chachikulu kwambiri pamavotedwe. Mwavota bwino kwambiri kuno kumwera. Tikuti zikomo kwambiri, Mulungu akudaliseni kwa chimenechi. Tikambuleje lero. Tikali moto chakongala si tikambuleje ni salane. Makolokoto mpoto. Tikali moto chakongala si tikambuleje ni salane. Makolokoto mpoto. Tikali moto chakongala si tikambuleje ni salane. Makolokoto mpoto. DPP waye. Zikomo kwambiri, msonkhano wabwino kwambiri. MP yathu ndiye na onse amene mabwera pano tikuthokozeni kwambiri kuti zikomo ationesera ulemu waukulu, komanso maonesa kuti mmakonda chipani cha DPP, komanso mmakonda Profesa Arthur Peter Mutharika. Tikuthokozeni kwambiri kuti zikomo munavota bwino. Mukati musabwezerese boma la DPP, chipani cha DPP mboma, lero Amalawi akanakhala akufa. Amalawi akanakhala alibe mankhwala kuchipatala. Sikulu ya ulere sikanakhalako. Feteleza malandireje sikanalandira iya. Kwa anzatu amakagula ku butchery feteleza, amakagula ku pharmacy feteleza. Koma lero feteleza alipena paliponse. Tikuti zikomo kwambiri, Mulungu wakumwamba alemekezeke. Ndizabweranso pano ndi a vice president olemekezeka mwanamveka ndi timu yonse ndi tunda zathu zonse kuzachitiranso umboni, kuzakuthokozaninso chifukwa sitisiya kuthokoza tikhala tikupitirizabe chifukwa munatimvesa kukoma kwambiri, munamvesa president kukoma. Tikuti zikomo kwambiri, zikomo, Mulungu akudaliseni, zikomo kwambiri, zikomo. Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri. Tifuse Dimene zakhalira kuno pambero penepeni tamvera kulankhula kwa regional governor achigawo chino chakumwera olemekezeka a Charles Nchacha MP kuno ku Blantyre North East constituency kumene kunali mwambo kamene tili msonkhano othokoza Amalawi maka akuno povotera olemekezeka a Klaus Chikufenji ngati phungu wa nyumba ya malamulo kuno. Komanso regional governor anafika kuno ndi akuluakulu osiyanasiyana achipani ngati wamkulu wa amayi wa chigawo chino chakumwera amenenso
ndi mulangizi wa a president pankhani zona za uchembere wabwino amene wandi olemekezeka mayi Maria Mainja amenenso ayankhulanso pano mfundo kamaka kuthokozanso amalawi amene anakonda kuvotera chipani chimenechi chimene chikulamula boma padakali pano chipani cha Democratic Progressive Party ndi pansi pa a president Professor Arthur Peter Mutharika. Izi akuti wina aliyense padakali pano m'Malawi ndi anthu okondwera kwambiri chifukwa a president Professor Arthur Peter Mutharika akuti apulumutsa miyanda ya Malawi ku mavuto amene anakuta dziko lino la Malawi maka potengeranso kuti boma lija limene lapita linali busy kumaka gula fertilizer akuti kumabuchale komanso mzipatala fertilizer samapezeka ngati wapezeka akuti fertilizer amapezeka chimanga chikuuma zomwe zikusiyana kwambiri zomwe zikuchitika padakali pano kuti fertilizer akubwera mu nthawi yake padakali pano Amalawi chimanga pano padakali pano ndithu chathiridwa fertilizer chomwe zikuonetseratu kuti akuti dziko lino la Malawi kukhala mmera komanso khala chimanga chochuluka kwambiri pansi pa ulamuliro umene wabwino wa Professor Arthur Peter Mutharika. Pamene zonse zatha kuno pabwerano m'bwalomu anyamata amene akupitiriza kuyimba nyimbo zosangalatsa anthu amene afika kuno tsiku la lero kuno ku Blantyre North East constituency. Pamene tikupita mapero tipeza mpata tiyankhulanso ndi ena mwa akuluakulu amenewa ndi a regional governor a chigawo chino chakumwera mkulu wa amayi ameneyu Maria Mainja amenenso ni mlangizi wa president pa nkhani za uchembere wabwino komanso mwini dera lino ena amati mwana wa mmudzi amene ndi phungu wa nyumba ya malamulo kuno ku Blantyre North East constituency kuti atifotokozere mwatchutchutchu mwamvemvemve kuti kodi ndi uthenga wanji minus kuthokoza Amalawi ndi uthenga wina wanji umene anabweretsera Amalawi akuno kuno ku Blantyre North East constituency kuti anyamata kuno akuvina nyimbo zimene zikutamanda olemekezeka Klaus Chikufenji kuno ku Blantyre North East constituency. Mwina ndikocheza konso ndi mmozi mkulu wa amayi chigawo chino chakumwera ameneyo ndi Maria Mainja kuti atifotokozere kuti ndi uthenga wanji umene atabweretsa kuno. Ndikulandireni advisor a president pankhani za uchembere wabwino. Ndi uthenga wanji maka umene munabweretsera anthu akuno maka azimayi amene wakuno ku Blantyre North East constituency? Nabwera kudzayankhula ndi azimayi kuwalimbikitsa choyamba kwathokoza kuti anavotera Chikufenji chifukwa ndi amene iwo amamufuna. Ife a region timangochita support chimene anthu akufuna komanso tinabwera kudzalimbikitsa azimayi kuti zinthu zonse zimene ananena Professor Arthur Peter Mutharika kuti apanga kunoko kuluzu azichita. Yes. Kuyankhula kwawo a regional governor tinamva asindika kwambiri kulosa jala bungwe jala HRDC kuti zaka 5 zapitazi sanapange zionetso pena paliponse koma no boma ili la profesa la miyezi yosapitirira 4 koma asambatuka akuti akufuna kupanga zionetsero lodana ndi boma limeneli. Mwina kwa amayi muti inji kwenikweni ndikufuna ndachenjeza HRDC kuti anali mdziko muno Amalawi amafa ndi njala. Amalawi azimayi amaberekera munsewu muzipatala munalibe mankhwala samayankhula. Lero profesa walowa pa mpando amba kuyankhula tikuona akabwira akuyankhula akunkuya akuyankhula. Ndikufuna kuachita woni kuti ife ku DPP azimayi sitilola kuti wina wakadzitukwana profesa lero chifukwa profesa waombola Amalawi. Chimanga chikutsika, simenti akutsika, china chilichonse pasika, mitengo ikugwa. Ndi HRDC ine ngati mkulu wa amayi kuno kumwera ndikufuna kukuwuzani kuti ife kumwera kuno nkotseka sitilola kuti wina wakaziyenda munsewu kuno. Tikufuna chitukuko, tikufuna ana athu abwerere ku sukulu. Aliyense amene akufuna kupanga zibwana kuno ife tithana naye azimayi. Akalipa mtima kuti abwera munsewu mutani tifuna timu mwafotokozera Malawi mupanganji HRDC akanenesa kuti apita pa nsewu kulimbana ndi boma la DPP mutani kuno kumwera atrapese ndi gulu lawo kamati ndani anyamata amenewa akabwera kuno kusewu ifeso azimayi tituluka tipita kusewu komweko tikakumana kusewuko tikakumana koko chifukwa timanga kupweteka ndife azimayi obereka ndife okhala kumaliro ndife ndiye akapita kusewu ife akatipeza tikwadikira kusewu. Musapita ndi mawu alangiza president musaoche bulangete mutinji kani acha musapita ndi mawu ena aliwonse ofuna kuyankhula Malawi ndikwasene mpata ayankhulenda Malawi mwapasa uthenga wanyu amene tikusiyana kucheza kwathu pano. Ine ndikufuna kuwalimbikitsa Malawi kuti mtsogoleri ndiye mweyu tili naye panoyu
munthu ameneyu anapita kukapuma, koma ataona kuti amalawi akuzunzika anakatha kukhala kunyumba kwake kumadya kumamwa tii, koma ananena kuti ndisiye ufulu wanga ndipite pa ground ndikaombole amalawi. Ndiye ndikufuna kumulimbikitsa profesa kuti profesa mudzigona, ife tilipo. Amalawi mugwireni profesa, yendani nayeni. Mkulu ameneyu ndi amene atatipatsa ifeyo chitukuko chimene tikufuna pano mpaka mtsogolomo. Ubale wanu ndi Mulungu, munatiuza kuti ubale wanu ku DPP ndi Mulungu ndi wabwino kwambiri. Panopa uli motani pano? Ubale wa profesa Peter Mutharika ndi Mulungu wakumwamba ndi waketekete. Pali ubale wovuta kwambiri pakati pa anthu awiri amenewa, ndipo wina aliyense amene atizichita zibwana mudziko munomo kumamusokoneza profesa zimaonekera. Tatokoza kwambiri zabwino zonse Madam Director amaso mulangizi wa President. Ndimene ndachezera kuno ndi mulangizi wa President pa nkhani za uchembere wabwino akulemekezeka mayi Maria Mainja. Ndikuchezanso ndi ena mwa akuluakulu amene ali kusanjaku abwera kuti ndimve kuchokera kwa iwowa kuti maka ndi uthenga wanji komanso asindika pano kuchenjeza bungwe lija la HRDC kuti akuti likapitiriza kupanga zinthu zosaweruzika ngati mene akhalira ankapanga zaka za mbuyomo 2020 kupita mbuyomo. Ulendo uno zimenezo akuti sizitheka chifukwa patakali pano Malawi naliyense akuti ndi okondwera ndi mene Profesa Arthur Peter Mutharika wayambira kugwira ntchito yake yokonzanso dziko lino la Malawi. Mwina ningoyita naso nzanga Henry Chiwindi wamva mene ayankhulira maka regional governor komanso mwini dera lino kuthokoza anthu komanso ngani imene yamanga nthenje akuti achenjeza bungwe la HRDC. Bungwe la HRDC ndiye kuti ndi nthambinso imodzi ya chipani cha MCP pang'ono chabe. Mene afotokozera regional governor aja zikonesa kuti amene amanena kuti omenyera ufulu aja somenyera ufulu ayi koma kuti amagwiritsidwa ntchito ndi chipani. Foti khosa kudabwa mzaka 5 zapitazi anthu amavutika ndi njala, anthu amadya chiteze, koma bungwe la HRDC zanga pang'ono chabe kukubwera olemekezeka regional governor achigawo chino chakumwera amenenso anali mlendo olemekezeka kuno ku Blantyre North East constituency kumene kunali nsonkhano othokoza anthu kuno ku Blantyre North East constituency kamba kovotera olemekezeka Klaus Tikufenji ngati phungu wa nyumba ya malamulo kuno. Tifuna timve kwa iwowa zimene atiuza zimene ayankhula pano asinjire zonse zimene zachitika malawani zimene ayankhula pano. Ndikulandireni olemekezeka Klaus Tikufenji. Ndathokoza mbale wanga. Zikomo kwambiri. Mwakonza nsonkhano umene kuti othokoza anthu. Mwina kwenikweni cholinga chake cha nsonkhano chinali chani? Mutayima chapafupi apa. Cholinga cha nsonkhano chinali chani kuno? Cholinga chachikulu cha nsonkhanowu ndifuna kuwaonetsa Malawi kuti kunoko chipani chathu cholamula cha DPP ndi champhamvu. Komanso kuwathokoza Malawi kuti anapanga za nzeru povotera Profesa Arthur Peter Mutharika kuti atilamulire dzikoli. Taonani pano kwachita bata atu kuno kunja kuno. Anthu tinali mavuto akulu, anthu timagona ndi njala, azimayi watu mabanja amatha tinamva mene adirekta amayankhulira. Sizimayenda yayi. Kungolowa profesa zonse kwachita ziyi anthu chiliyonse chikuyenda bwinobwino. Ndi nsonkhanowu nafuna kuti tiathokoze anthu akuno ku Blantyre North East. Komanso monga mukudziwa tinawina pa independent ticket. Ine monga mwana wa dadi RG amaina akubwera kuti anthu amasule kuti uyu ndi mwana wathu tikuyenera kugwira naye ntchito limodzi chifukwa pano tikupanga za president wathu okondedwa Profesa Arthur Peter Mutharika. Ndathokoza kwambiri tifuna nzabwino zonse olemekezeka. Ndimene tikuchitira kuno tikuchiyesa ndi adindo osiyanasiyana amene tikusiyana nawo patakali pano ndi olemekezeka Klaus Tikufenji amene ndi phungu wa nyumba ya malamulo kuno ku Blantyre North East constituency. Pompano tikhala tikulandira olemekezeka regional governor achigawo chino chakumwera amene wandi olemekezeka Charles Nchacha MP. Olemekezeka tikulandireni kuno ku Blantyre North East constituency. Mwina ndi uthenga wanji umene munabweresera anthu akuno ku Blantyre North East constituency siku la lero? Uthenga ndoti mukuziwa kuti MP anawina kuno anali wa independent and ku parliament namba kugwira naye ntchito monga MP wathu wa DPP. Komanso tinali nakubwera kuno kumuzi kuti tiaziwise wanthu kuti MP sopano ndi wa pure DPP. Choncho kunoko sitikufuna kukhala ndi maofesi awiri chifukwa wakuti timayendera maripoti kuti MP amene anagwawa amasegulanso ofesi yawo mayendanso ndi structure inanso uyisa kana ndi structure ndiyati kuti iyayi awa awinawa ngati ajoyina DPP ayina kuyenda ndi structure ya chipani cha DPP pofuna kuti kuno ukhale bata. Masankho tachita pa 16 September anatha kwasalaku kodi tigwire ntchito sopano. Kampeni izakhala konso 2028 2030
So pano tipasane mpata kwa amene awina tipase mpata kuti agwire ntchito chifukwa nthawi ino ndi yawo sopano. Mukuyankhula kwanu olemekezeka regional governor muna kamba mutachenjeza machenjeza bungwe la HRDC muna mutangotambasula kuti mumatanthauzanji mmene makamba za HRDC. President wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika wakhala mwezi uno wa number 4 ali president wa dziko lino la Malawi. Andi kwapita zaka 6 atalowa MCP mboma HRDC sinapange mademo ena aliwonse, sinapange china chilichonse komano sanapange mademo koma lero akuti afuna kuyambisa mademo pamene mbomamu DPP yangokhala myezi 4 yokha. So ndimafuna ndichenjeze kuti muzaka 6 zachakwera, muzaka 5 zachakwera ifeyo ngati DPP tinasiya kuti achakwera ziyakanike okha, akagula fedeza ku butchery okha, akagula fedeza ku pharmacy okha, apanga zinthu zambiri zophinya moyo ya Malawi kweza mitengo ya fedeza nziko muno okha zakanika okha. Koma ife sinapite pansewu kukaguma, tinapasa mpata kuti agwire ntchito monga nthawi yawo. Lero Professor Arthur Peter Mutharika ola myezi 6 sinate, even chaka sinate ayamba kale kuti ayi tipita pansewu tikapange mademo. Ndiye mafuna ndichenjeze mwina zawozo apangire palilongepo khapo koma kuno kumwera sitilola iyayi chifukwa inde tili ndi democracy pali ufulu olankhula kuti munthu akhoza kupita paliponse kapanga zimene iye akufuna komano ufulu wonso umakhalanso ndi malire ake andi munthu sungamuchite judge wakhala pampando myezi 4 kapena myezi 3 kuti ayayi amene walephera mwakuti sitipanga choncho iyayi. So timafuna tingwachenjeza kuti no DPP ndi chipani cha mtendere, chipani cha bata tasira 6 years yawo ija chifukwa timaziwa kale ndi kale kuti HRDC siyo imapayo khaiyayi ndi chipani mbali imodzi ya chipani cha Malawi Congress Party timaziwa zimene zozo. So timafuna musiye Professor Arthur Peter Mutharika asiye boma lathu la DPP ligwire ntchito zake zitikanike zokha mu 2030 ngati tingalephere Amalawi tu azapitaso akavota kuti ayi DPP yalephera koma lero sitinalephere adikire chifukwa chimene tinalonjeza anthu zimene tamba kuchita fertilizer tinauza kuti akhala 10,000 kwacha APM anayankhula zimenezo anthu agula fertilizer 10,000 kwacha anauzanso anthu omwe kuti kukhala sukulu yaulere sukulu ijatu pano yatani yayambika sakuyankhula china zonsezo sakuziyankhula ya chimene akungayankhula ni nkhani ya pamene aponeyo polakika kumakalimbani pamene popo zomwe zili zinthu zolakwika kwambiri ku demokrasi yathu ya Malawi sitingapite pasogolo ayi pakufunika kuti muno Malawi tizikhala ndi nthawi yopanga zinthu chitukuko ngati pali nkhani nthawi yokambiranso pazikaso nthawi yotani yokambirana ngati lero kunali pamemphero a mvula mziko muno anthu apemphera muone mvula lero ndi yayamba kutani yayamba kugwa zimenezo zimene tikufuna ifeyo tikalakonda apiteso kumaboma kwina kapena mmawa tive kuti HRDC yapangisa mapemphero oti mvula itani mvula ibwere anthu apeze mtendere anthu alandire zimene akusowa ndiye kuti ife tikondwera komanso tizimva zoti apita kwina kukagawa zakudya kapena kukathandizanso anthu ena amene ali ovutika HRDC kupanga zimenezo ifeyo tikondwera kuti akuthandizana nafe kuti miyoyo ya Malawi ipite pasogolo koma osakhala kungoona kuti ayi basi TFDP Professor Arthur Peter Mutharika ndi wa democracy samalimbana ndi anthu iyeyo anaziwa bwinobwino democracy fund president kai waza malamulo ndiye ndikumantokosora dala. I think ndi chinthu cholakwika kwambiri ku dziko la Malawi ngakhale ifeyo achipanife sizitikonda iyayi patopa mutati muonesese nduna zawo za APM Professor Arthur Peter Mutharika zikuyenda pena paliponse mudayang'ana pano pa district yayonse pano tikuyankhula panopa mukapeza wa transport ali uku wa local government ali uku kandi wa lands ali uku kandi wa health wa agriculture ali yese ali kalikiliki panopa kufonesesa kunena kuti chitukuko chathu dziko lathu lipite pasogolo ndizimene timayembekezera ife a Malawi kuti anthu alandire mu nthawi ino pamene tangowina kumene. Pampeto pakucheza kwathu olemekezeka regional governor lero munali kuno kuthokoza anthu povotera DPP komanso a Klaus Chikufenji masipalani ali motani kupita chisogolo pano bandayika misonkhano yokwanira 19 misonkhano imene ilipo kuyambira pano every week tikhala ndi misonkhano cholinga cha misonkhano yathu tikufuna makamaka kumene kuna wina ma independent kuti structure imene inagwira ntchito ndi MP wa ku independent ndi yathu ya DPP tigwirane tiyambe kuyendera limodzi chifukwa mu constituency sitingakhale ma constituency awiri ayi kuti wina asegula office yake wina asegula office yake nzosatheka ndiye tikufuna tikhale ndi structure imodzi tonsefe tisata structure iti structure imene yoyo ndi cholinga chimodzi kuti 2030 tikawine mosavuta tiyenera kuyambira panopa amati failing to prepare is planning to failing to plan is planning to fail. So if we are planning, we are preparing for future to make sure that at the end of the day, ikamabula 2030 sakese ma challenges here.
tikaone kuti ifeyo tachita bwino, zathuzo zayenda bwino, chipani chathu chikukawina mopanda mavuto. Ndi zimene lero tikupanga panopa. Andi tayambapo ulendo uwu, misonkhano ilipo 19 yomwe tikhaye tikumachita konse kumene kuli ma independent MP. Komanso kuyambira lachiwiri madera onse amene kuli ma by-elections, ine ndi vice president ndi timu yonse imene yayikidwa mmene momo kuti tigwire ntchito yoyendetsa chisankho chimene chicho tonse pamodzi tikhala kuchileka, tonse pamodzi tikakhala kucholo, konse kumene kuli ma by-election tikufunisisa kuti ma by-election awawa kwina kuli konse kumene kuli ma by-election MP watu wa DPP, kansala watu wa DPP ndi amene akukawina kumalo kumene koko. So tigwira ntchito sana ndi usiku bafuna kuonetsa kuti konse kumene tikufuna ifeko tapanga strategy yofunikira kuti chipani chathu chiwine mosavuta kumadera amene wawo. Tathokoza kwambiri tifuna zabwino zonse bwana Regional Governor. Zikomo kwambiri, Mulungu udaliseni zikomo kwambiri chifukwa chogwira ntchito yabwino. Zikomo kwambiri. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.